Selamat hari Minggu ma di hamuna amanami, inanami, sude angka na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Laho mamongoti parmingguonta di bagasan tingki on, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Debata marhite endenta nomor 464, ayat 1 sahat tu ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon duhutduhut do saluhut daging, jala songon bungabunga ni duhutduhut i do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhutduhut i jala nunga marurus bungabungana i. Alai na hot do hata ni Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Sai burju ma ho rasirasa mate. Dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhan ni angka na mate dohot angka na mangolu, Ho do nampuna hami, manang mangolu manang mate pe hami. Nang pe mardalan hami di rura ni linggoman ni hamatean, ndang huhabiari hami be hamatean, ai Ho do dongannami. Ndang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ai Ho do Tuhannami na humongkop hami, jala Ho nampuna hami. Ro hami nuaeng tu Ho mangido, sahat tu Ho ma tondinami dohot dagingnami, asa di Ho hami manang na mangolu manang na mate pe. Sai tiop ma tangannami, urupi hami marhitehite panghophopmi, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 267. ni Debata di Minggu ujung taon parhuriaon sadari on, i ma Konfesi HKBP bindu 15 taon 1996. Parningotan di na monding. Tahaporseai jala tahatindangkon do, hamatean i, i ma ujung ni ngolu ni jolma di portibi on. Maradian ma ibana sian sandok ulaonna. Adong haluaon di angka na porsea paboa Jesus Kristus nang hehe i do pangoluhon jolma i sian na mate. Ibana do Tuhan ni na mangolu dohot na mate. Martua do na mate di bagasan Tuhan i na satia ro di ujungna. Dipatupa huria i do parningotan di angka na monding laho padungohon haporseaon marningot ajalta sandiri, huhut padohothon pangkirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songon i nang pangkirimon di banua ginjang sambulo ni tondinta dohot di hadodomu ni na porsea i dohot Tuhan Debata sahat tu na ro Jesus Kristus paduahalion. Marhite poda on taondolhon do pangkirimon di haluaon ni jolma sian angka na mate di bagasan Jesus Kristus. Taalo do pingkiran na mandok boi na mangolu manjalo pasupasu sian na mate. Taalo do pingkiran na mandok paboa na adong pardomuan ni na mate dohot na mangolu marhite tangiang, mendoakan arwah-arwah. Taalo do pingkiran na mandok ingkon pajongjong tugu laho pasangaphon na monding. Dalan pangalapan pasupasu tu pinomparna. Jala marhite poda on tatulak do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo hasipelebeguon, lumobi poda taringot tu tondi na mandok tading do tondi ni na mate i, jala tondi ni na mate i gabe begu dohot sumangot. Di parningotan di na monding siparatehatehononton do mandok mauliate tu Debata di na marningot ulaon na denggan uju di ngoluna. Alai ndang na mangigil pasupasu dohot tanda siarsiaran sian na monding i. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 174. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on, ro tu jolo ni habangsa habadiaonmu manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho marhitehite pingkiran, dohot hata, dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i tama do rimasanmu jala uhumonmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubaon rohanami ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do pangkaholongi ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon asa unang mago ganup na porsea di Ibana. Asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 209. Tabege ma hata ni Debata turpuk di ari Minggu on, di Minggu ujung taon parhuriaon dohot parningotan di angka na monding. I ma na tarsurat di Pangungkapon bindu 1 ayat 4 sahat ro di ayat 8. Au surat ni si Johannes mandapothon na pitu huria na di Asia. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Ibana na mangolu i, naung mangolu hian jala na naeng ro, nang sian na pitu tondi na di adopan ni habangsana. Nang sian Jesus Kristus sitindangi haposan i, na parjolo tubu sian angka naung mate, sigomgom angka raja ni tano on. Ibana do mangkaholongi hita, jala dipalua hita sian dosanta marhitehite mudarna. Dijadihon do hita gabe harajaon hamalimon di Debata, Amana i. Di Ibana ma hasangapon dohot hagogoon ro di saleleng-lelengna. Amen. Ida ma, na ro ma Ibana di bagasan ombun, idaon ni nasa mata do Ibana, nang angka naung manullang Ibana, gabe mangangguhi be ma saluhut bangso ni tano on mida Ibana. I ma tutu. Amen. Au do bonana jala ujungna ninna Tuhan Debata. Debata nuaeng, Debata naung adong hian, na naeng ro i, sigomgom saluhutna. I do ianggo sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 229. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. I ma na tinibuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen angka na badia. Dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tapuji ma Debata, marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, na rap marpungu hita nuaeng sadari on di bagas joro on, songon i nang di bagas hata ni Debata na naeng mamangkulingi hita, tajaha ma sian Psalmen 90, ayat 1 sahat ro di ayat 12. Psalmen 90, 1 sahat ro di 12. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma, hujaha ma di hita. Tangiang ni si Moses, naposo ni Debata. Ale Tuhan, sai Ho do haporusannami marsundutsundut. Tagan so tubu dope angka dolok jala tagan so adong dope ditubuhon tano on dohot portibi on, nunga adong hian Ho, ale Debata, sian saleleng ni lelengna ro di salelenglelengna. Sumuang do gabe orbuk jolma i dibahen Ho, dung i didok Ho muse, mulak ma hamu ale jolma manisia. Ai so bongkon sadari nantoari, naung salpu do na 1000 taon ianggo di jolom. Jala songon sada gansi parjaga di borngin. Diumbak Ho do nasida, jadi mate ma nasida, manogotna i nunga martumbur diulahi songon duhutduhut. Torang ari marbunga do i, jala martumbur. Hape bodarina i disabi do jala malos. Ai siap do hami dibahen rimasmu, jala binahen ni parpiar ni murukmu, umbahen tompu mago hami. Nunga dibahen Ho hajahatonnami tu jolom, dosanami angka na buni tu hatiuron ni bohim. Ai lam moru do angka ariarinami sudena dibahen rimasmu. Ai songon hoi sada do laho suda angka taonnami. Ariari ni taonnami intap ni 70 taon do i. Jala molo marhagogoon situtu, dieak do 80 taon. Jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halojaon. Ai hatop situtu do laho salpu, jala habang do hami. Tung ise ma tumanda gogo ni rimasmu? Jala dia be ari Ho hombar tu panggonai ni rimasmu? Sai parrohai ma hami mamilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. I ma sahatna. Olo ra agak bosan hita ate manjaha nangkiningan, songon i lelengna. Apalagi muse molo i gareja na mura ni tahi simalolong. Jala untabo do modom i gareja daripada i jabu. Tes hamu ma, satongkin pe intor sinok do i. Alai porsea do ahu, ndang apala disi hita ate. I ma jo na parjolo. Na paduahon, hombar tu tona nangkiningan i, ahu sai pamanatongku do sebagai praeses, ahu tu hita sude angka ruas ni hurianta. Kita bersyukur, sepertinya COVID ini sudah hampir berlalu. Dan kita mau tidak ada lagi gelombang yang ketiga. Alai ingkon tetap do hita tinggil sipareonta. Angka kecenderungan ni pandapot ni ahli dohot angka na masa di angka luat na asing, yang menurut perhitungan gelombang ketiga akan datang. Ndang na mambiari, ai nasida do mandok, vaksin i holan 6 bulan do gogona i, inna ma sipata. Alai manang na dia pe hupaingot ma hita, tolong di Desember ini kita merayakan Natal dengan protokol kesehatan yang kuat. Jala jika memungkinkan, ndang pola mulak hita ate anggo so apala ringkot do. Taloas ma jo, tadalani ma jo angka ariarita i songon na somal di pangarantoan on, tabereng ma muse angka, taririk ma muse angka tingki partingkian na uli. Molo tung boi hita annon muse mulak tu angka bona pasokitta be. Alai tung mansai ondol do dohononku i. Asa boi parmingguonta i mulak songon na somal, oleh karena itu harus kita mulai dari disiplin diri kita yang kuat. Songon i ma sonari ate, molo hubuka maskerhu, patok ma tutup hamu isi. Asa tongtong tajaga ate. Na mangihut hamu angka amang hombar tu turpukta on. Adong do dua pangantusion taringot tu partingkian. Adong do na sada mamahami partingkian i songon circle. Songon sorha ni padati. Marputar-putar songon i do i. Sipata i ginjang, sipata i toru, tole ma da boha, molo pogos nuaeng sogot mamora do i. Ai na so mulak-ulak goangkon na mangolu on. Ndang binoto non i. Dietong ibana partingkian nuaeng, na boi mulak do i muse. Pangantusion na paduahon i ma bergerak secara linear. Ndang toho, ndang circle. Alai linear do. Mardalan dari titik ini dan terus-menerus kepada titik di mana dia akan berhenti. Alani partingkian on dipahami nasida partingkian na torus mardalan, torus mangeahi angka pardalanna. Anggo partingkian nuaeng ndang na mulak be on. Alai angka dinamika hamaolon dohot hangaluton ni ngolu torus do i paihut-ihut hita di pardalanan ni ngolu i. Partingkian linear on ma ra taantusi secara hakristenon. Saya lahir di dunia ini, saya yakin Yesus itu adalah yang penyelamat bagi saya, dan saya dibaptis lalu menyaksikan iman, na torus ma partingkianhon mardalan torus sahat tu ujungna. Dia ma ujungna i annon? I ma sambulonta i. Sadihari ma i, unang pola loja ho mamingkiri. Unang songon tulangku si Manamping ho. Dohot iurusi ibana i. Siurusanmu i ma, boha do ho mamonangkon angka pardalanan dohot partingkian i. Ketika ada yang sulit mau menghempang, ketika ada hal-hal yang mau menghadang kita dalam perjalanan ini, yakinkan dirimu, kamu harus sampai kepada titik akhir. Amin. Antong sijaga na ibana be ma. Alai ba memang molo nihataan partubuan ari hatutubu, nihataan ari hamatean, olo do gabe dua hal na berbeda hita mamahami ate. Ndang huboto, i dia do tumabu mangkatai partubuan kelahiran do manang na hamatean. Adong do jolma mempersiapkon parmatena? Ndang adong. Ia mempersiapkon partubuna adong. Godang. Apalagi anak panggoaran i, Apalagi pahompu panggoaran. Ba unang sanga meleng bah haroro ni pasupasu i on. Kan i do? I do umbahen na molo pala ndang diingot amanta ulang tahun ni inanta, anggo parsoalan ma. Tong do ari hatutubu i mambahen i. I ma, anggo amanta na i jabu on, ulang tahun ma iba. Upas i pe tong. Las lewat do, so adong manang aha i do. Ai boha ma baenon tuan nami, sanasib bora hita. Ai so hea iba marulang tahun di huta tuan nami. Ai sambil do mangombak, oma ulang tahun au ningon, aha ma alusna. Toe ma, sehat-sehat ma da, ganjang umurmu. Holan na baen do songon i. Anggo partingkian parpudi on memang ba ingkon rayahononta do i ate. Ibana songon lawak i ulang tahun pa-99-hon i, holan niullus kue ulang tahun i, laho i ma partosna. Tong ma ala ni sihol ni rohana na mambaen ulang tahun on. Na naeng dohononku i ma tabona i. Hape tabereng ma. Bagaimanapun pintarnya ilmu pengetahuan, kematian pasti datang. Ndang mungkin diambati manang ise i. Manang boha pe jolma manjaga hasehatonna, ndang na gabe ambat tu ibana hamatean i. Manang na boha pe gale ni jolma manjaga hasehatonna, hidupnya juga pasti akan berujung kepada kematian itu sendiri. I do umbahen na adong na malo mandokkon memang sahit psikologi na umpaet i ma mamingkiri hamatean. Pikiri ma jo inang. Molo mate au annon, molo ninna amanta, aha ma alusmu? Ai boasa tor si mate-mate? I tor ninna do. Hape sabotulna amanta i nga i parade dirina tu hamatean i. Si anakta siangkangan i songon on ma baen. Ai ndang mate dope ho, sai tor ninna ma antong. Ujungna mate ma, ndang saut be ibege manang aha. Jala bereng hamu, au sai hupaingot do nda. Gabe olo do burju hita manaringoti na mate daripada manaringoti na mangolu. Santabi jabu on. Ise ma hea mandohi? Au so tung adong halak na porsea mandohi da. Tulangmu lewat so marsantabi ho. Ia na mate taringoti ho, marsantabi ho. Ndang adong be hubungan ni na mate tu na mangolu. Selesai. Loja na i ho. Adong be? Ai i do memang on do mambaen hita, i do na hea idokkon sada parjamita songon on. Iboto hamu do begu, beda ni, dia do pampir dohot begu ni halak Batak inna. Aha ma i ningku? Molo pampir da ba mangalompat-lompat do i. Inna, molo begu ni halak Batak boha? Ari patoluhon ro do i muse tu jabu mangan. Inna, songon i. Asa iboto hamu jo hansitta. Jadi, bah, na i jabu i mantong iparade do sipanganonna, ndang i do. Ro nama annon ompungmu inna. Mangkuling mantong, nga ro be ibana, nga ro be ibana inna. Jadi i ma dangolta i, sahat tu na mate pe halak Batak tong do sipanganon ipingkiri, i do naeng dohononku. Alani do sabotulna, paingotonku do hita, molo nihataan hamatean, sabotulna laos disi do nihilala bahwa Yesus yang bangkit itu, Yesus yang mati itu adalah Yesus yang mengajar kita untuk semakin memaknai hidup ini dengan baik. Molo diboto ho do na ingkon marujung ngolum, na ingkon mate ho, jala na ingkon ro do hamatean i tu ho, parsoalanna nuaeng boha do ho memanajemen hidup. Boha do ho nuaeng memanajemen ngolum, mendinamisir hidupmu dalam segala hal, sehingga hidupmu hari ini adalah hidup yang berkualitas, hidup yang berdampak, hidup yang lebih baik. Manang sadihari pe pandok ni Tuhan i, itu bukan urusanmu, tapi urusanmu adalah hidupmu hari ini. On do sipatureon. Alani molo jumpang nuaeng Minggu parningotan di angka na mate, asae be. Molo tarilu ho, unang be alani na mate i da. Sai hubereng do hamu nangkin pasti tingki martangiang, sai hutangko-tangko buti martangiang Pak Sitompul. Adong ma ibuat sintu i. Asae be. Ai na so taurupi, na so taubati. Tangista tu dia ma nuaeng? Tangisi ma dirim. Ai gumodang dope dosa diula ho sian na tingkos. Ai na motan be hita on nuaeng i roha. Songon hata ni andanta i do, nang mata, nang pat, nang pamangan, saluhutna do mardosa. Alani on ma tatangisi, tuan nami. Saya harus menangis karena segala dosa dan apa yang saya lakukan di dalam kehidupan ini belum menjadi buah dari hubungan saya dengan Allah. Alai hagiot ni hajolmaonku dope, hagiot ni pingkiranku, kesenangan kehidupan saya ini. Asa molo ditaringoti Paulus pe, upah dosa adalah maut. Na naeng paingotonna i ma, kematian itu adalah puncak penderitaan yang paling tinggi. Alani dosa do mangkorhon angka sitaonon dohot penderitaan na taadopi sude. Molo paet pe nuaeng dialo ho, diilala ho, molo diadopi ho pe nuaeng angka na maol, alani dosa i do i. Ndang ibereng hamu tabo ni jolma na parjolo i, si Adam dohot si Hawa i, saluhutna do iparade. Semuanya disediakan, lalu lihat. Dari segi penciptaan pun, sude na di portibi on na di jolma i do parjolo ditompa, baru pe ditompa jolma i. Sebetulna Allah merancang yang baik, merancang apa yang menjadi damai sejahtera kita. Alai alani dosa, sega ma i. Alani memento mori, ingatlah akan hari kematianmu. Amen. Antar taon sadia ma ho mate di roham. Baen ma jo. Ndang olo do lucuon di hita. Alai hudok ma. Molo 20 taon nai ma hupangido asa mate ahu. Antar dia ma huroha na ningaduanmu 20 taon nai. Ai naeng dohononku anggo tong do manambai dosa. Udahlah Tuhan, selesaikanlah, nimmu ma. Apalagi tu angka ibu-ibu dohononku do da. Jolo mangoli ma anakku siampudan on nimmu, belum tentu. Jumago ho manarihon i sian Tuhan i, tapareso be ma. I tor sadia jago ma ho huroha manarihon ngolum, umbahen na mangolu ho sampe sonari. Baen ma jo. On ma jo angka na ginjang on. I ma. Atik pe i banua ginjang hamu sonari. Ndang tardok manang aha. Ndang alani jagonta, ndang alani kemampuanta. Tapi anugerah Tuhan itu adalah anugerah yang memelihara kehidupan saya sampai hari ini. Anugerah Tuhan itu adalah anugerah yang menguatkan dan memenangkan saya. Sekalipun saya tahu berbagai benturan dan persoalan datang menghadang kehidupan ini. I do kan? Baen ma jo, dung ho sahat tu Bekasi on, piga ma parsoalanmu? So taretong be, monang ho. Sampai hari ini Tuhan memenangkan. I do umbahen na satabona mangolu on, parmonang-monangmi do ingotonmu. Au Tuhan, molo huingot do, hancur do sude, inna ma. Ba hancur ma holan na hancur ingoti ho. Alai ingot ma, Tuhan tuntunanmu adalah tuntunan yang luar biasa. Dan berkat tuntunan Tuhanlah rumah tangga ini sampai hari ini diselamatkan. I do? So tung irip ho alani gogom, umbahen na burju amanta i jabu. I do? I do. Sadari do, ndang alani jagom. Unang dokkon, ia binereng do amanta ni halak an, ninna, unang amanta ni halak bereng. Na i ho i pabereng-bereng. Nga be? Jala au dohononku do, ho do na umjago paturehon amanta. Amen. I ma. Adopi ma kawan. Hansit pe. Holan i nama sipaturehon. Antong i do umbahen na diajak hita marhite turpuk on nuaeng. Memento mori. Ingot ma ari hamamatem. Molo satongkin do, molo naeng ro do hamatean i. Saya harus pastikan hidup saya hari ini adalah hidup yang berharga. Saya harus pastikan apa yang saya jalani hari ini adalah hidup yang berdampak. Ingot da? Na so adong parsoalan ni si Musa. Adong. Tapi di seluruh pergumulan, di seluruh tantangan, di seluruh persoalan hidupnya itu, dia mampu merangkul satu hal dalam hidup. Saonari ingot da? Ingot ma sude parsoalanmi. Saya lalu ajak, dari seluruh persoalan hidup, dari seluruh hal yang menekanmu hari ini, tongtong ma ho marhaporusan tu Jahowa. Amen. Di bahasa Indonesia ma hudok da, sian sude na maol i, sian sude na hansit i, Engkaulah tempat perteduhan kami. On do na ringkot di ahu. Engkaulah Tuhan menjadi tempat perteduhan bagi saya. Semua manusia butuh perteduhan. I do umbahen na sai torus diparungkilhon halak asa adong jabuna. Ndang soal holan hansit ni na mangontrak i. Alai dietong bahwa rumah itu adalah rumah di mana dia menemukan nilai hidup yang sesungguhnya. Di jabungku do ahu arga. Di jabungku do boi hunikmati hataboon. Di jabungku do boi hunikmati kemerdekaan sesungguhnya. Di jabungku do boi hujumpangi hademahon ni ngolu, parsaoran na ummuli, nirahutan ni holong ni roha ni Debata. Jala tangkas ndang adong sipaula. Toho do? Di angka amanta, boha, tabo dope pangkilalaanmu mulak tu jabu? I ma, angka inanta ma mangalusi. Boasa ndang tabo be? Ai di halak Batak, jabu, unang ma jo aktena i annon hata i do, so tung gabe parsoalan on da. Ai pandita Manurung mandokkon, songon on do inna. Ndang hea didokkon amanta pardijabu. Ise do? Inanta do pardijabu. Jadi molo di halak Batak pemilik rumah ise? Inanta. So tung iurus ho aktena i da, ndang i hona ho hata i da. Tapi rumah itu menjadi rumah yang sesungguhnya menjadi perteduhan karena kualitas seorang ibu yang ada di dalam. Umbahen adong bahasa Inggris home dan house. Di dia ma na tumabo i? Jangan jadikan rumahmu hanya sebagai gedung. Tapi pastikan rumahmu adalah tempat perteduhan yang sesungguhnya, di mana seluruh keluargamu akan menikmati keteduhan dan kenyamanan. Ate, angka inang da? Bertekad tu da? Ibaen na molo so tabo i jabu, inanta do sisungkunon. Boasa ndang tabo? I do umbahen na bereng hamu nama diboan covid on do hita mulak tusi na saleleng on. I jabu marminggu. Amanta ni ise ma dungkon covid gabe marminggu? Ai bagasan rohana be ma isimpan. Alai naeng dohononku dungkon covid on, kan gabe tabo do hita marminggu sajabu. Lam sodap bo? Pe lam sodap. Ai nga rap martangiang be amanta, rap martangiang dohot inanta, rap martangiang dohot dakdanak. Na naeng dohononku, lobi sian i ma. Songon i ma tabona mulak ahu tu jabu, songon i ma tabona setelah melakukan perjalanan panjang, ziarah kehidupan, mencari apa yang perlu, setelah saya disesah, difitnah, ditekan di luar, saya menemukan perteduhan itu di rumah saya. Dan rumah sesungguhnya saya adalah ketika saya ada di dalam rumah Tuhan. Amin. Molo tabo huhilala di jabungku, lobi tumabo sian i dope, ala huhilala nunga gabe Tuhan i perteduhan, inganan na sesungguhnya, inganan na lebih nyaman. I do umbahen na ro angka jamitanta na minggu-minggu na lewat, jangan percaya kepada para bangsawan dan kepada para raja. Holan Debata do sihaposanmu. Hanya Tuhan yang kamu bisa jadikan sebagai tempat perteduhan bagimu. Amen. Unang lului na asing da. Antong molo songon i, mulailah hidupmu, ingat, mulai hari ini memento mori, agar kualitas hidupmu menjadi kualitas yang lebih baik. Mulailah perjalanan rohanimu dengan percaya kepada Tuhan, dan akhirilah di dalam perteduhan kepada Tuhan. Amin. Salin ayo da. Mulai perjalananmu dengan percaya kepada Tuhan. Hanya Dia yang sanggup memeliharamu. Boi do godang hamaolon, boi do godang angka kesulitan. Tapi berjalan bersama dengan Tuhan akan memenangkan engkau. Dan jadikan Tuhan menjadi perteduhanmu yang terakhir. Amin. Saonari lompit be ma jo tanganna. Laos tapapitpit simalolongta, ihut hamu hata-hatangkon da. Marujung do Tuhan ngolunami. Godang na maol, na hansit. Tapi kami berkomitmen, kami akan memulai hidup kami dari percaya kepada Tuhan dan mengakhirinya dengan perteduhan kepada-Mu. Tidak ada yang lain. Amin. Tabo do? Na selesai be. Jadi unang be holan arsakmi bilang-bilangi. Alai bilangi ma bagaimana Tuhan juga memelihara kehidupan. Na paduahon, hidup sangatlah terbatas. Dison tor didok do i, gabe orbuk do mulak jolma i. Jala i do hita. Saboha pe tabereng, dari tanah kembali ke tanah, tidak ada yang lain. Torang ni ari marbunga, di bodari na malos be. Hea dibereng hamu bunga songon i, pagina i mekar, sorena i nga layu be. Laos i ma gombaran ni ngolu on. Saonari torang, sogot, melos. Saonari songon na bagak, sogot, hirput ma i. Alani jangan lawan tua, jangan lawan tua. Semua pasti tua. Alani parade tusi, molo ingkon tusi do. Dohot na i haru songon i, sebetulna songon santabi obuk ni Pak Sitompul on, bontar songon i kan, wibawa do i. Alai nga godang jolma nuaeng, ba seit-seit. Ujungna ndang obuk i birong, alai kulitna i do maluhak. Jadi naeng dohononku ba rohana ma i. Laos i do i buti. Laos bereng hamu nama, las boha pe dibaen jolma merawat wajah, kulit, ujung-ujungna keriput do kan? I ma. Jadi do ma na loja na i ho tu salon. Ison ma pature, molo tabo ison, tabo do ison. I do na nigoaranna inner beauty kan? Alai sabagak-bagak ni jolma pe kawan, tong do melos sogot i. Samora-mora ni jolma nuaeng, tong do melos i annon. Alani unang marhaposan ho tusi. Lalu seperti penjaga malam hari. Boto hamu do penjaga malam? Molo nga jaga, adong ison angka suster dia. Molo nga jaga malam, laos dungkon tiur ari, habis be tanggung jawab i. Selesai, ndang adong be hape siulaon be manang aha, istirahat nama. Intap ni 70 taon do. Dung molo tung pe adong 80, jambarna hangaluton nama. Taetong ma jo sian paretongan ni angka, intap ni 70. Ise ma naung 69 satonga. Alai ndang tusi naeng dohononna. Boha do hita? Baru ro ma parpudi. Sai ajari ma hami mamilangi angka ari-ari nami. Na bereng hamu nuaeng. Antong molo songon i do pardalanna sude, dia hanya sementara, semuanya pasti akan berakhir. Sai ajari ma hami mamilangi angka ari-ari nami. Na naeng dohononna, ndang soal menghitung hari, menghitung minggu, menghitung bulan, lalu menghitung tahun, kapan ini berlalu, bukan itu. Tapi bagaimana di waktu yang Tuhan berikan ini. Ini adalah kesempatan yang berharga bagi kita. Ini adalah kesempatan untuk menunjukkan kualitas hidup yang terbaik. Sadihari pe ibana ro, saya yakin saya ada di sorga. Na sogot sanga do huping jamita ni amanta pandita jau ison. Asa tabo na mangolu on, ietong ma naung i surgo hian ho inna. Mangolu ma ho i portibi on, songon na i surgo i. Inna ma songon i. Na naeng dohononku sian i, molo songon i do ingkon patuduhononta ma kualitas na lebih baik, na lebih terhargai, na lebih berkualitas dalam segala hal. Mulak ma hita ingkon sipatureon dirina be do hita. Ndang adong na asing. Antong dia ma sipatureonta, na parjolo. Mari kita mempergunakan waktu dengan baik. Karena hari ini adalah hari yang jahat. Kata Efesus 5 ayat 16. Godang do angka na jahat nuaeng. Sungkun-sungkunku, oloanmu do na jahat i manegai partingkianmu? Oloanmu do na jahat i manegai hasintongan na adong di pingkiranmi. Jangan pernah mau diganggu itu. Anggo sibolis do kawan, karejona do i. Molo sonang dibereng ibana jolma i, juk rohana. Alani do, molo adong jolma sejuk rohana, sonang, ala sonang ngolu ni dongan, na boha ma i? I ma asal ma hamu mandok, na sibolison ma dohot i. Alani ndang na sibolison hita. Kita ini adalah orang yang memiliki integritas yang kuat. Kita ini adalah manusia yang memiliki kualitas iman yang kuat. Ingkon teruji do i dalam segala keadaan. Tuhan, di tingki na jempek on, saya harus memakai waktu saya lebih baik lagi. Abe, tu angka amanta nga sae be i ate. Haburjuhon ma. Memang boha baenon songon na hudokkon i nama, holan sasada i nama i ho. Tung dappol-dappol ma. Anju ma. Unang sega ho ibana. Ate da? Hulala dalam segala kondisi pe ingkon tarida do i. Kalau saudara ada di dalam pekerjaan, orang muda ini saya juga harus ingatkan. Pakai waktumu dengan baik. Masa muda tidak akan mungkin kembali lagi. Itu kan? Iba na bereng hamu nama molo so puas haposoonna, olo do, nga matua, sai hira poso torus. Mamosoi ma goarna i, bahaya do i. Makanya selagi muda nikmati masa mudamu. Ate? Eng bereng hamu na naeng molo laho hamu tu mall, ndang adong isi fashion tu na matua. Tu angka na poso do ibaen i. Jadi ujungna na tua-tua na so sadar diri, ipaksa ma mamangke i. Intor marfoto ma halak i na dua. Sama kan ibu dengan anak? Ini anak masih songon i. Na hudok jamanta i do mambaen i. I ma na parjolo ate. Ini pakai waktumu dengan baik. Lalu yang kedua, milikilah pikiran yang positif. Molo Sigmund Freud mandok kan, utok-utokta on terbagi dua kan, otak besar dan otak kecil. Jadi molo dakdanak ipasomal-somal tu hal na positif, kejujuran, lalu keterbukaan, dohot angka na asing, na tersimpan pe angka na burju-burju i do i. Alai molo ipasomal-somal do dakdanak tu gabus, marhata na roa, na tersimpan pe hata na roa ma. Jadi do umbahen na molo tiba-tiba anakmu pargabus, ise ma na sala? Asal ma ho muse mandok da. Ndang lingkungan na sala ra. Hita do ra. Ai nga somal ibereng mamakna margabus, tersimpan ma i. Nga somal ibereng bapakna marbadai, tersimpan ma i. Berarti molo marrumah tangga ingkon marbadai do ate inna. I do cerita na masa i. Na marhahamaranggi marmeam-meam ma. Dungkon i marbadai ma halak i na dua. Omakna pas ro tamuna. Muruk hian ma. Kan muruk hian do iba molo ro tamu niba marbadai dakdanak. Intor emosi ma ibana tong. Molo binayakkon emosina i, obuk i pe nga jongjong i sude. Kenapa berantem? Inna, iboto hamu do alusi ni dakdanak i. Kami bukan berantem, Ma. Kami cuman pura-pura sebagai suami istri yang berantem. Ini memang alus. Jadi jaga. Na naeng dohononku ngolu on pe songon i do. I do umbahen na ro Paulus, i do umbahen na ro kitab Petrus paingothon, molo mangkatai ho, hendaklah seperti yang menyampaikan firman Allah. 1 Petrus 4 ayat 11. Lalu Paulus mengingatkan Timotius dalam 1 Timotius 6 ayat 3, hendaklah seluruh perkataanmu sesuai dengan ibadahmu. Jadi molo mangkatai ho annon di luaran, ingot ma, ibadahta on do mewarnai. Dah. Molo mangkatai ho manang aha pe di ulaon, ingot, ibadahmu yang harus mewarnai itu. Lalu ro ma Paulus tu Pilippi. Jadi akhirnya, saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan, ingkon i nama kaluar. Antong molo i luar i, pingkiranmu nama i. Antong molo i luar i, seleramu nama i. Na naeng dohononku, saleleng denggan do parsaoran ni halak tu hata ni Debata, kualitas ni pangkataionna pe terjamin do. Molo denggan do parsaoran ni halak tu hata ni Debata, ndang olo non i mangkatai na roa tu donganna. Boha, jujur ma jo ho, birong do ahu manang na bontar? Birong, unang dokkon ahu bontar. Alai molo sai pandokkon-dokkon ho, birong ma ho molo sai ninmu, jut do rohangku. Boi do dohononmu hata na asing. Proses kita ini hitam manis ya. Rugi ho mandok i? Ndang, antong boasa ndang olo mamillit i? Boasa ingkon hata na roa i? Boasa ingkon na mangarsahi i? Boasa na ingkon na mambaen tangis halak? Ingkon i baenonku. Boasa ma hata na ingkon manegai jolma i? I do umbahen na, molo nga ro mulai na negatif, pintor dok ma, Roma 8 ayat 28. Sengaja do hukutip ayat on, asa alkitabiah on. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan. Nga be? Jadi molo adong jolma mangaleai ho, Allah turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan. Ndang hea sega ho, saudara tidak pernah hancur kalau orang lain sengaja menghancurkan kamu. Dan saya tidak menjadi manusia yang hebat kalau saya dipuji-puji orang. Ndang adong i. Tapi kamu hebat karena firman Allah yang ada di dalam dirimu. Jadi i do, molo ro pe portibi on torus menghina, kuatkan dia Tuhan, tor nimmu ma. Jala ingot ma, ndang sega ho baenonni. Hape? Jala hita pe tong mulai ma positif. Molo mokmok pe dongan, ndang pola sai dohononmu gendut. Kan i do, big is beautiful. Naeng dohononku hita do mangatur i, i do halak na mangargahon ngolu. Na patoluhon. Hidup akan lebih baik kalau tujuan hidup saya jelas. Dia ma i, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Filipi 3 ayat 13, 14, aku melupakan apa yang ada di belakangku dan mengarahkan diriku kepada apa yang di hadapanku. Saonari, tarekonstruksi. Jongjong ma ho nuaeng. Nga dia silangta i, bereng da? Jongjong ma ho nuaeng di hundulanmi. Manang na di jabu pe. Lihat silap ini. Tolong sorot silap, salib kita ini. Multimedia ya. Tujuanmu tuson do. Surgo hasonangan i. Hape? Boha? Tu pudi dope berengonmu manang na tuson do? Tuson ma mereng, lupahon ma na di pudimi. Pandang situjuon on ma, inilah kehidupan. Adong do annon mangguga i, sai adong do i. Tapi tujuan hidup saya sudah ke sana. Antong molo songon i do, molo Tuhan i do tujuan ni ngolum, boasa pola sai olo ho diarsahi portibi on? Boasa sai loasonmu ho tangis ala ni na di portibi on? Biarkan dunia ini dengan segala keinginannya, tapi tujuanmu adalah tujuan demi kemuliaan Allah, karena satu tempat sudah ada tempatmu di sorga. Amin. Hudok ma da, tempat perteduhanmu di dunia ini hanya sementara. Tapi di sorga sudah ada perteduhanmu yang kekal. Amin. Pasti do ho masuk tu sorga? Pasti, titik. Nga be. Jangan beri tawaran kepada yang lain. Milik saya sorga. Paloas ma angka sibolis i portibi on. Ndang dohot hita disi. Amin. Na mangihut harus berani bayar mahal. Hidup ini harus berani bayar mahal. Mau makanan yang berkualitas, bayar mahal. Pasti itu. Paling ma kualitas ala ni diskon, ala ni burger. Tapi yang sesungguhnya, karena harga tidak bisa bohong. Arga do hita ditobus. Kita ditebus dengan harga yang sangat mahal. Dengan apa? Ditebus dengan darah. Ndang adong be na ummarga sian i. Ala na ditobus do, mudar do ahu. Ndang adong be na ummarga sian ngolungku nuaeng. Oleh karena itu, ketika kitab Kejadian 8 ayat 21 mengingatkan bahwa dunia ini sudah dipenuhi orang-orang yang kecenderungannya jahat, Nga i pe di portibi on. Saya harus mampu memikul salib. Ini harga yang mahal itu. Saya ditebus mahal, maka hidup saya juga adalah hidup yang berharga. Harus saya wujudkan dalam segala kondisi. Orang muda, saya mau ajak, pikul salibmu. Siapa orang tua yang tidak mau sukses? Siapa yang orang tua yang tidak mau anaknya punya jabatan? Tapi pikul salibmu. Jangan cari enaknya, jangan cari gampangan, jangan cari apa yang hanya menyenangkan kau sementara. Tapi dengan pikul salib, apa pun yang kau perjuangkan, di titik nantinya, Tuhan pasti memberikan itu. Amin. I ma, molo 28 umurmu nuaeng, ndang adong dope jodoh, pikul salib. Umur 29, jodoh akan datang. Amin. Pe songon na so adong huida kana, ubat naeng darah kuda. Au na naeng dohononku na mura-mura do hita putus asa. Gabe mura-mura gale. Anggo barani do mandokkon, sude na hutaon i, on ma silang di ahu. Jala silangkon ingkon hutuhuk, sahat tu hamonangan i. Na parpudi ma sian turpuk on. Kemurahan Tuhan itu adalah kemurahan yang sangat-sangat membuat kita nyaman dan tentram dalam hidup ini. Mazmur 90 ayat 8, hujaha ma i bahasa Indonesia, songon on didok. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan-Mu, dosa kami yang tersembunyi dalam cahaya wajah-Mu. Bereng jo lambokna i. Ndang i jujur dosa i. Alai gabe isondang ibana do, marhite sondangna i. Na naeng dohononku hamu amang, ndang adong na humansit di dalam hidup yang penuh dengan murka Allah. Bangsa Israel sudah menghadapi itu ketika mereka terbuang. Sodom dan Gomora menjadi bukti peristiwa kelaparan yang terjadi berpuluh tahun. Air bah di dalam zaman Nuh, ndang huboto, dohot do nuaeng Covid on sebagai kemarahan Allah. Ini harus kita perenung ulang. Jangan mau bicara tentang murka itu. Alani kalau saya ini teduh nyaman dalam keteduhan cinta kasih Tuhan. Jangan jadikan hidupmu menjadi hidup yang menghakimi siapa pun. Karena kemurahan Tuhan ada dalam hidup. Sejelek apa pun tuh orang lain, pekerjaanmu hanya satu, cintai. Ajak dia di dalam kemurahan itu. Jangan jadikan kejelekan dan kekurangan orang lain menjadi lelucon dan bahan dari makian-makian yang kita ucapkan dalam hidup ini. Tabuan ma ate. Olat ni na ma jamitangkon, nga jam 12 be. Mulak ma hita di bagasan ngolunta, memento mori. Ingatlah akan hari kematian. Jadikanlah Tuhan menjadi perteduhanmu. Sesulit apa pun hidup, berteduh di rumah Tuhan, kita akan nyaman, tentram, penuh dengan damai sejahtera. Dan itulah yang melindungi hidupmu selama ini. Hidup ini sangat terbatas. Tapi terbatas, ajari ma hami mamilangi angka ari-ari nami. Kita mau berkomitmen, sedikit pun waktu yang diberikan Tuhan, itu adalah kesempatan bagi kita untuk melakukan yang terbaik. Kita hidup dalam kemurahan Tuhan. Dosa kita ada di dalam cahaya kemurahan Tuhan. Margogo ma hita, tahamonangkon ma ngolu on. Tuhan memberkati kita semuanya di dalam sukacita yang daripada-Nya. Martangiang ma hita. Jahowa, mauliate Tuhan, di hataM na mamangkulingi hami, mansai las rohanami. Godang tutu na huparungkilhon hami, alai nunga dipaingot Ho hami. Apa pun yang terjadi, kualitas hidup kami harus terjamin untuk selalu menjadikan Tuhan sebagai tempat perteduhan bagi kami. Karena perteduhan Tuhanlah, perlindungan Tuhanlah, hidup kami hari ini menjadi hidup yang lebih baik. Molo hujalo hami pe ngolu nami on ndada ni hami, tung ala ni panogunoguonMu do. Asi ma rohaM Tuhan, hidup kami ada sangat singkat. Tapi hidup yang singkat ini harus kami berkomitmen untuk mampu melahirkan, menjadikan hidup kami menjadi hidup yang lebih baik kepada siapa pun. Jauhkan kami dari murka Tuhan. Tapi biarlah kami hidup hanya dalam kemurahan-Mu. Rap Ho ma hami di bagasan Kristus Jesus, mauliate ma Tuhan di Ho. Amen. Nunga tabege hata ni Debata di ujung taon parhuriaon sadari on. I ma taringot tu ariari ni ngolu ni hajolmaon. Ahu do bonana jala ujungna, ninna Tuhan Debata. Debata nuaeng, Debata naung adong hian, na naeng ro i, sigomgom saluhutna. Na ro ma Ibana di bagasan ombun, idaon ni nasa mata do Ibana. Ibana do haporusanta marsundutsundut. Na gabe orbuk do i anggo hita jolma, jala na ingkon mulak gabe tano. Ariari ni ngolunta tap ni 70 taon do i. Jala molo marhagogoon, situtu eahanta do 80 taon. Jala hinadenggan ni hita jolma do hangaluton dohot halojaon. Ai hatop situtu do laho salpu, jala habang do hita. Ai sombungkon sadari nantoari naung salpu do na 1000 taon ianggo di jolo ni Jahowa. Jala songon sada ganci parjaga di borngin, diumbang Debata do hita, jadi mate ma hita. Manogotna i nunga martumbur diulahi songon duhutduhut. Torang ari marbunga do i jala martumbur. Hape bodarina i disabi do jala malos. Ai siap do hita dibahen rimasna. Jala binahen ni parpiar ni murukna umbahen tompu mago hita. Tatutup ma parsaoranta, tapasahat peleanta tu Debata, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata na sian na hinan, jala na mangolu ro di salelenglelengna. Huingot hami sadari on angka na mate sian hami, naung pajolohon tu lambungMu. Di Ho do anakkinsu di banua ginjang, jala diungkap Ho do i di angka na mangasahon Tuhan Jesus Kristus. Na rungkada do rohanami sadari on marningot ajalnami dohot haheheon ni daging di ari sogot. Mauliate rohanami tu Ho, ala ditubuhon Ho hami tu panghirimon na mangolu, gabe partohap hami di hangoluan na so ra suda. Ndada na mandele be hami di ari parningotan on, alai na malungun do hami di sambulo ni tondinami. Nunga torop dongannami naung nialapMu. Tau sipaingot do ujung ni langkanasida di hami. Bahen panghirimon mida Tuhan Jesus di ujung ni langkanami be. Sai sungguli ma rohanami mambahen tiruan na denggan di angka pinomparnami. Sai apuli ma na marsak roha dohot angka na matean, asa unang mangandungi jala mandele nasida. Sai itaiti ma rohanasida mamereng dompak ginjang. Sai lehon ma TondiM tu hami asa tangkas dihatindangkon tu hami. Naung dohot do hami anakMu jala panean di arta na di banua ginjang. Sai daripada ma ganggu ni roha sian hami, asa hot haporseaonnami maniop Tuhan Jesus Sipangolu i. Andorang hubolus hami rura linggoman ni hamatean i. Molo homur matanami be, ungkap ma mata ni rohanami, asa tangkas niida dalan tu hasonangan i. Ida Tuhan Jesus di ujung ni langkanami be. Sai sungguli ma rohanami mambahen tiruan na denggan di angka pinomparnami. Sai apuli ma na marsak roha dohot angka na matean, asa unang mangandungi jala mandele nasida. Sai taiti ma rohanasida mamereng dompak ginjang. Sai lehon ma TondiM tu hami asa tangkas dihatindangkon tu hami. Naung dohot do hami anakMu jala panean di arta na di banua ginjang. Sai daripada ma ganggu ni roha sian hami, asa hot haporseaonnami maniop Tuhan Jesus Sipangolu i. Andorang hubolus hami rura linggoman ni hamatean i. Molo homur matanami be, ungkap ma mata ni rohanami, asa tangkas niida dalan tu hasonangan i. Molo hallang dilanami, so binoto be mangkuling. Pargogoi ma hami marhitehite TondiMi, asa taonjouhon hami ale Amang. Sahat tu tanganMu ma tondingku, sai patiur hian rohanami, asa hobas langkanami jala sonang hami, laho mate di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be.